Ó Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ó Allah, kela de ki cúndor baçe na bazi kola. Ó Allah re. Be de dibe maiyafua na? Ói maiyafua na de, mani ibar nam Nur Begom, Nur Begom. Nur Begom, Allah, Nur Begom, Allah. Allah ibar háyatot, sehétot, umorot borhot dok Allah ye, Allah hamani mazé borhot dok Allah ye. Amin, amin. Endilla ki maiyafuain asé duniyar mazé, duniyar mazé sailé jonnot kini fare de maiyafuain asé ya. Inor fise fise zobor de jonnot añára tiddo. Ikkone Allah saye hoçé hoçé añára corbo, sona, kela, in, edún siz bái eggúa maiyafua zodi añára hábar en goillé. Allah añára musolmanor maiyafuaindor bútore Allah dile asé, jonnoti Allah maiyafuain asé. Allar kosom duniyar mazé Allah beci dóñr, Allah maiyafua ibare Allah ye hamani sehétot umorot borhot dok Allah azor azim bocci goró maiyafua ibare. Amin. Ó Allah, Allah ye aró dibolla endilla toufik gorok. Ó báiyain aró dibo, aró do báiyain do, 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 do. Do báiyain do, do. Do báiyain do, do. Ei, uçó filot bisai do na, uaine ka do, uçó do aisé na, Faruk aisé na. Aiyó, cúkuriya adai goijjó bazi ókkol, de, de, maiyafua, in, go maiyafua, de, de, bole bazi ókkol, in, beci dóñr hotá in. Ji hás gorí ó báiyain, aijjar iftarir entezami óiye de, añárar uggwá bóin Amerikat táke, zibar nam Nur Begom, zamar nam Abdul Samad. Tóile añárar bóin zibar niki bubu Laila asé, Malaysiat táke de, Háji Laila, Háji Lailar cóto bóin, toi Háji Laila dui fuañti mili zuli tará duni bóine, e añárar mozlum babbáin zine niki hái no farer, loi no farer, toi itaralla de asé iftari ókkol fathaiye, iftari homor modde yó 200-300 maincóre iftari diye, prai 20,000 tiyar foijjonto, óre foijjonto iftari hábaiye. Aró mane ki, aró 10,000 tiya endilla gorib ganda mane ki etim fuain ókkol, murubbi ókkolore yó, ar saidottún de asé, bari de asé, bidiyo híyan aibo incállah. Tóile murubbi ókkol só onora, hodún murubbi ókkol hári, alhamdulillah, cúkuriya. Tóile Háji Laila, Malaysia táke de Háji Laila, onora bekkúne sino, social media r modde, WhatsApp or modde beci beci koumolla ador muhabbot rakí, mane ki abas ókkol de de, sóiyilla abas de de, e Háji Laila, te Háji Lailar bóin Nur Begom, ar Nur Begomor zamair nam Abdul Samad. Tóile tarár ma bafolla, bekkúnolla, femililla, bekkúne de asé dua goribo, onora hát tulibo incállah. Toi onorattún illa hábaitó mone óile óttu lombor ziba asé, iyór modde kontak gorí de asé hábai fariba. Toi cúkuriya Nur Begomor, añárar bóin Nur Begomor de, Abdul Samador de, ar untún de asé Malaysiattún Háji Laila. Toi onora bekkúnor cúkuriya, onora beca beci koumor ham gorór, montún gorát tákiba buli acá ummid gorir. Ó, ókkol age dua gorí ana ze, 5 minit anik gorí ana, iba Amerikar bolo, iba onora iftari der, házir nazir naiya, híballa ekka dua gorí beggúne. Nur Begom maiyafuar nam, bafor, ibar zamair nam óilde Abdus Samad. Ei ibar ze niyete diye ekka dua dorhasto goijje, to onora beggúne ekka ibar ekka dua gorí ana ze. اللهم آمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Ya Allah, ya Barila, ya Rabbul Alamin, wa ya Ahkamul Hakimin, ya Allah, zedún maincé hát tulle de asé, Allah, biya gunar kobira, sogira, cirik, bedat, andar, forot, tamam zibonor gunare maf gorí de, Moula. Ya Rabbul Alamin, wa ya Ahkamul Hakimin, ya Allah, házir Allah, zedún maincé dua dorhasto goijje de asé, Allah, fottekor moksod hásilore fura formai de, Moula. Ya Allah, zedún manúic biyaram cómot hosto fadde asé, Allah, fottekor biyaramore cefaye ajela nosib ata formai de, Moula. Ya Allah, házir Ramzan Córif mazé zedún maincé musáhada gorédde asé, Allah, biyagunor musáhadare kobul formai de, Moula. Ya Allah, zedún maincé sodka hóirat, zakat, fitor adai gorédde asé, Allah, biyagunore kobul formai de, Moula. Ya Allah, añárar Ramzan Córifor ruzare kobul formai de, Moula. Ya Allah, añárar tarawire kobul formai de, Moula. Ya Allah, zedún manúic Allah biyaram cómot hostor mazé asé, Allah, fottekor hostore dur formai de, Moula. Ya Rabbul Alamin, ya Ahkamul Hakimin, ya Allah, házir añárar bolla gorí zedún bála kam gorédde maiyafuain asé, Allah, biyagunor gunare maf formai de, Moula. Ya Allah, biyagunore fañs wokto nomaz wokto mozin foribálla toufik nosib formai de, Moula. Ya Allah, areggwá házir Allah, Amerikar mazé Allah, ziba Nur Begom, Nur Begom hoi maiyafua Allah. Ya Allah, zedún sodka hóirat gorédde asé, Allah, tar sodkare kobul formai de, Moula. Ya Allah, alhamdulillah, ibar Allah, Íbar zamai zibá Allah Abdus Samad asé Allah, íbar guná hátaré maf formai de Moula. Ya Allah, íbar fuain cán tar dolin zain háfaza barai de fakka háfez moloi mufti muhaddis bonibolla toufik nosib formai de Moula. Ya Rabbul Alamin, ya Ahkamul Hakimin, ya Allah, íbar ma baf, dada dadi, nana nani, hóor hóri, attiyo sózon, zedún koborstanot giyé de asé Allah, tarár koboror azabore maf formai de Moula. Duniyat táke dóile hayatore barai de imanor sáte maf formai de Moula. Ya Rabbul Alamin, ya Ahkamul Hakimin, ya Allah, añárar dua kabul kobul noóile Makka Córifot, Haram Córifot, Modina Córifot, dhoóñr dhoóñr buzurg ókkole dua gorér de, tarár duar foti añárar duare kobul formai de Moula. Ya Allah, añárar torfóttu kuthi kuthi házar házar durud janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam rouza mubarak ummate foóñsai diyo Moula. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.